Fottí zator zon zon bái boin mar zuban fosón. Fottí zator zon zon bái boin mar zuban fosón. Mar zuban bine duniyait nái re hono zon. Fottí zator zon zon bái boin mar zuban fosón. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Marc 2021. Arkan Rohingya Education Boardor añárar ustad Nur Muhammad Kulumi sábor ejazot loiró añárar Kutufalong Rohingya Refugee 6 lombor kemot ekkán eskul kúla giyé, eskul lombor óilde 6. Añárar 6 lombor eskulor fuainde onorar uggúa Nur Kaida foriyóre Nur Kaidattú uggúa sobok fori fúnaibó. Toi añárar madrasa óilde Madrasa Islamiya Kasimul Ulum. Onorar uggúa Nur Kaidattú sobok fori fúnaibó, onora sobok fúniyóre cúndor gorí añárar 6 lombor eskulor fuainnolla dua goríba buli acá gorí añár. Sobok lombor 10. Tanar kaida. Zehór fot. Tana aibo. Ibare horkot mozin. Uzu tan di fora foribo. Mesal. Añára. Bára. Bóra. Hóla. Hóra. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja tarík óilde 18 tarík, 3 mac, 2021. Arkan Rohingya Education Boardor añárar ustad Nur Muhammad Kulumi sábor ejazot loiró Bangladecor refugee kemor mazé zedún niki eskul kúla giyé, eskul hínor bútottún kemp 24 Leda ziyán niki eskul nombor 4 asé, híyanor mazé uggúa aijja Nur Kaidattú notún sobok házir óilo. Bismillahir Rohmanir Rohim. Bismillahir Rohmanir Rohim. Sobok 2. Sobok 2. Sakinor kaida. Sakinor kaida. Ze hurufot. Ze hurufot. Horkot okkol no aibo. Horkot okkol no aibo. Íba sakin óibo. Íba sakin óibo. Ar. Ar. Ekkubare. Ekkubare. Hoggúa huruf. Hoggúa huruf. Lattat. Lattat. Sakin ói fare. Sakin ói fare. Mesal. Mesal. Ha zobor ma ham. Ha zobor ma ham. Ham mani ham. Ham mani ham. Ma hoóde íba sakin. Ma hoóde íba sakin. Ga zobor ra gor. Ga zobor ra gor. Gor mani goron. Gor mani goron. Ra hoóde íba sakin. Ra hoóde íba sakin. Fa zobor na fan. Fa zobor na fan. Fan mani maincé háde fan. Fan mani maincé háde fan. Na hoóde íba sakin. Na hoóde íba sakin. A zobor na an. A zobor na an. An mani anon. An mani anon. Na hoóde íba sakin. Na hoóde íba sakin. Ga zobor sa gus. Ga zobor sa gus. Gus mani théngor, mani théngor, théngor gus. Gus mani théngor, théngor gus. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja bicíbbar, 18 tarík, 3 mac, 2021. Arkan Rohingya Education Boardor torfóttun añárar mastor Nur Muhammad Kulumi sáhebor ejazot loiyaré Bangladec Théngkali kemp 13 Tazimul Khala eskul nombor 1, 1 nombor eskulot foredde forinna fuainde onorar cámot uggúa sobok loiyaré házir óiye. Te onora tarár foráginoré fúniyaré sáde añárar fuain cúainginolla dua goríba buli acá gorí. Sobok nombor 10. Sobok nombor 10. Tanar kaida. Tanar kaida. Ze hurufot. Ze hurufot. Tana aibo. Tana aibo. Ibare. Ibare. Horkot mozin. Horkot mozin. Uzu tan di. Uzu tan di. Fora foribo. Fora foribo. Mesal. Mesal. Añára. Añára. Añára mani añára. Añára mani añára. Bára. Bára. Bára mani bára. Bára mani bára. Bóra. Bóra. Bóra mani bóra. Bóra mani bóra. Hóla. Hóla. Hóla mani hóla. Hóla mani hóla. Hóra. Hóra mani hóra. Hóra mani hóra. Hól. Hól mani hól. Hól mani hól. Zol. Zol. Zol mani zol. Zol mani zol. Zor. Zor. Zor mani zor. Zor mani zor. Fic. Fic. Fic mani fic. Fic mani fic. Bec. Bec. Bec mani beci. Bec mani beci. Dur. Dur mani dur. Dur mani dur. Sai. Sai. Sai mani sai. Fottí zator zon zon bái boin mar zuban fosón. Fottí zator zon zon bái boin mar zuban fosón. Mar zuban bine duniyait nái re hono zon. Fottí zator zon zon bái boin mar zuban fosón. Fottí zator zon zon bái boin mar zuban fosón. Hono mikká cánti no fai, cánti nai re mon. Hono mikká cánti no fai, cánti nai re mon. Ehón failam Rohingya zatir mar dinna don. Ó cónali don, tui ó furani don. Ó cónali don, tui ó furani don. Fottí zator zon zon bái boin mar zuban fosón. Fottí zator zon zon bái boin mar zuban fosón. Kisim kisim fonná fori elomdar óilam.